Okay, so pasulon naton para sa unang nga pagkabahon ni kagrupong Francisco Yermo ang aton man official nga gitarista nga bugal sa barangay Talosan Dumangas, no? Ano ganing pag-aambal mo? Hirang. Okay, kay ganda mo hirang. Pakapahan naton mga kagrupo, mga ka-short. Sa wala pa, manamiyaw ko na sa birthday da sa kay Jeremy, sa kay Papa Yabitoy, sa kay Raymond nga ra dagali nagkuan kit kay nang tamyawon sila. Di sa Okay. waon kag sa kay Nick, kag sa kay karon ko na kay nalipatan kong iban. Si Sige. Gulim gali da nga naga. Ako na naga. Kapamati. Sige, si kagrupong Francisco Yermo. Kay ganda mo hirang prinsesa ng kumintang sa alaala mo ay di nakapaparam sa kalungkutan mo. Tanglaw ka ng aking buhay kay iyong pagsinta. Langit ko'y prinsesa ng kumintang kay ganda mo hirang prinsesa ng kumintang sa alaala mo ay di nakapaparam sa kalungkutan mo. Tanglaw ka ng aking buhay kay iyong pagsinta. Langit ko'y prinsesa ng kumintang kay iyong pagsinta. Langit ko'y prinsesa ng kumintang. Short FM, your number one choice. Okay, salamat gid kagrupong Francisco Yermo with kay ganda mo Gilio, no? Para gid sa mga pulo pa masyar, naga-diskarte sa ilang mga babae sa ilang mga nobya. So mo man ang iambal nyo, no? Parang dali ka mo siyempre masabat. Hindi ka mo maghambal sa mga malain nga mga tinaga. Sa inyo nga ginapamasyaran parang hindi ka mo ma-busted sa primero pa lang adlaw. Okay, once again, sa gusto mapamahaw, kanto ka mo sa may Busilak Restaurant, Busilak Single and Double. Dalangin sa may Burgos Street sa Bano, San Dumangas. Kag tilawan nyo ang Sonabi, no? Sonabi, bagong mino ni paring Bernard John Mosquida. Kag may single and double man sila. Kag may mga sudan nga swak na swak sa inyong mga tiyan. Nga hindi ka mo magpuli nga kumud-kumud kay busog ka mo, no? Kag tilawan man ang E&R Snack House, Odaki. Draman sa may tuwangan lang gid sang may tabok lang sang Busilak, ano? Pili-pili nyo lang mga manaming akalanan. Kag ang lakaran Thai Filipino Restaurant ni Vice Mayor Ronaldo Onal Goles. Na panglawago natin mga nagabulig sa aton parang sa dason, siyempre. Mga pangakitaliwat sang bulig. Okay, si Ma'am Mercy Derla Tuguno, nagamonitor man sa atong Facebook Live. Salamat sa pag-monitor, Ma'am Mercy. No, din si ako man nga estudyante before, nga si Anthony Ogonsanya. Din si Ludi Villanueva, tanan mga kabarangay ko sa may barangay sa Podumanga. Salamat gid sa pagtama kag pagpamati.